Kedamtang Chiti niphai 7 arni adap apor pen Uttar Borbil Police Outpost keparlo along dhorom song chipupepin pen bangkethom Bengali atum aphan FIR kipipon. Kedamtang arni bangkethom Bengali atum japonsi Uttar Borbil along kedo-an arat Bengali atum chingrumsi Karbi arat aphan kangton kangthi kiputot, CM aphan kiputot ajok non apor Karbi akhei do-an chingrumsi ning kepung chepaklangponsi Center Dengkimo apam along pen nangchejengsi thana outpost along lamhoi pipon. Lamhoi kipi amen Topon Das, Dipok Dey lapen Dasara Das latum bangkethom aphan aron ateng pen ingnangvek nangji pusi kachesong athe latum khei kepacharvoji aphansi kam keklem. Lapen Karbi Students Association atum pen ningjepon thuke dak kedo akingsang aso aphan longle alo an ingthan-etsi dak pen plung nangji puta council asor atum aphan kachiningri padopon. Lapen jongsi latum aphan nep ingnangne pulote kachesong ansose ingthurponji puta pachinipon thu. Lapen Gulson Bey ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council keja atum aphan kachiningripon ke labang kethom atum aphan ingnangvek nangji lapen Phuloni ahavar arat aphan tractor hum 50 pinangji, jongsi lasonni ason piponpe pulote kachesong ta chesong nangkok pu puta pachinipon thu. Itum kevang nangkok alamthe lapu helo. Kedamtang nithom aphrang bang kethom a Bengali amonit atum pu nangkoklo. Dipok Dey lapen Topos Das lapen, ya, Dasara Das. Alanglitum bang kethom amonit atum ladak Karbi Anglong a constitution arkanpet pen, Indian a constitution arkanpet pen alangtum lam kaningje lake junodak lapen kechokche lapen itum deng un-e Karbi akhei atum, Karbi arat atum. Athe Sixth Schedule netum aphan jakong nangkipi, kedo kethak jakong nangkipi lake non het pen kali. Nelitum ha British adin ahut pensi labangso a right, labangso adhikar netum aphan nangpilo. Laso atengsi pini arni same Karbi Karbak, East donon, West donon, netum laso ateng pensi dobom. 1951ৰ পৰা আজিৰ দিনত 18টা পৰিয়ালৰ পৰা 15,000 ভোটাৰ কেতিয়াবা হ'ব পাৰে নেকি? আপোনালোকে নিজে ভাবি চাওক এইটো। ইয়াত আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ পৰা ক'ব খোজো, ইয়াত গোটেই বাংলাদেশীৰ পৰা অহা, ক'ৰবাত বাংলাদেশৰ পৰা অহা, ক'ৰবাত লংকা হোজাইৰ পৰা অহা, ইয়াত বাঙালী সম্প্ৰদায়ৰ মানুহবিলাকে ইয়াত বাংলাদেশীবিলাক বেছি ইয়াত ভৰ্তি হৈ আছে। সেইকাৰণে মই চৰকাৰক এইটোৱে অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ যে আপোনালোকে ইয়াৰ ওপৰত অলপ আপোনালোকে ইয়াত অলপ ছাৰ্ভে কৰক, ইয়াত যোন কি হৈছে, কি হোৱা নাই, অথৰিটিবিলাক অলপ চোৱা চিতা কৰাটো দৰকাৰ। নহ'লে আহি থকা দিনত কিন্তু আমাৰ কাৰ্বি আংলংটো এটা ত্ৰিপুৰা বা ত্ৰিপুৰাৰ নিচিনা পৰিস্থিতি হ'বলৈ গৈ আছে। যি অতীতত চুক্তি কৰিছিল, এটা পৰিয়ালৰ পৰা এটা বঙালী পৰিয়ালে চুক্তি কৰিছিল, এই চুক্তিখিনি Karbi Anglong Autonomous Council Transfer of Land Act 1959, এইটো আইনৰ পৰা বাতিল কৰিব লাগে এই চুক্তিটো। আৰু দল সংগঠন মিলি আজি ইয়াত লুৰিণথেপি আউটপোষ্টত আমি আহিলোঁ FIR কাগজখন দিবলৈ। তপন দাস, দশৰথ দাস আৰু দীপক দে, এই তিনিজন ব্যক্তিক সোনকালে, অতি সোনকালে এৰেষ্ট কৰিব লাগে, এইটো আমাৰ দাবী। আৰু আমি ইয়াত লুৰিণথেপি আহিলোঁ এইটো বিষয়টো লৈ। সিহঁতে ছিক্স শ্বিডিউল মানে বুলি কৈ আছে। ছিক্স শ্বিডিউল কি বিষয়ত আপোনালোকে মানিলে? তপন দাসক মই সুধিব খুজিছোঁ। এইটো পাব নোৱাৰে, এইটো কনষ্টিটিউশ্যনত লিখা আছে। আৰু BJP government যদি কনষ্টিটিউশ্যন যদি সিহঁতৰ ডিমাণ্ড ওপৰত যদি পূৰণ কৰে, একচেপ্ট কৰে, তেনেহ'লে BJP government কনষ্টিটিউশ্যনটো, কি কয় আপোনাৰ, এইটো মানি নোলোৱা, এইটোহে ক'ব লাগিব, breakers of constitution, law break. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.